Hello bhai abrok tini thang tongo jeng bolongo especially tini mai chanani jeng bolongo thangni mai chalai nai hingke norok phunuk nai hingke chini loge dol tongo iko jeng koijaran thangnai nai di tai dui jona phai tongo ukulogo borokno jeng naising tai hingke thangnai tonglaio hingke tini nok haba hamya sal hamya mane wati phaima hai rok nang tongkha wati da phaina abo kuno saimai yako hingke ta thang tonglaio jeng picnic ni bagui norok nai tongni video choyasa chin loge loge picnic ni bagui jeng boiler kaisa najak iko koi keji abo 2.5 keji iko tui gola rok tui laijak chin loge masa suibo tongo tatu bah ikone gede pa boke kok buji jakse pura kok buji jakbo chin tatu chin loge thanai abang gangge jeng bolong phai tui na hlai mani iko bolong mo ke tui sa pura bolong ke yang pura bolong ta ke tui sa tak thong tabung gangge bolong go sogui nai boiler rok sogui tonglaikha tok soglai mani pore hingke oro ke masa buri achukjak ani bai hingke borok tabuk oro tok soglai tonglai khata hingke tok soglai mani pore tei nokha bo kosom oi tongo wati rok da phaino saimai aboni bagoi hingke bo ke sa wati phaikangke atei khe yak berai tonna hini sau reading paikha abo kosom gangke mai orangke yang side ningke gudok yang kachani ke tok bahan wasung ngokha video khainan sibla tababu kiste nasinglai jak borok bofruk munai nei ko na ati se kitinglai nasinglai tonglai borok na de tam no khna de jadu nei nan de camera jadu phun le ram de thu kone ni mungsa kre kuno khaijana ya kintu ar samaga ko mungsa nanya kore mane ni jadu suk kala kala nanya nin suk lai kisara bapar bini ke kam kuri hino mobile iphone tui jak bokhe genang borok bele titam sana ba तो गाइस ये पाने के लिए पूरा रेडी हो गया आग वगैरह और वाह थाने बॉलिंग कप खाने में बोला और हंगां के मैनेजर अब खे बुइनो दा बिजान छाव अबना हादे हिनै बखे अरनि मैनेजर ता ताबो खाके आं लाइफां रक्तानि नाय हिंके आं लाइफां रक्तानि रावै बाय कोना साइतो आचगै बरकनो भिडियो खाइ केता बरक यांगो ताबु रेडी खाइलाय तंलायो borok gangke tongthok jagi musalai tonglayo borok musalai tonglai mane ang yang kuna saito thang video khaimani borok kaisa phano noklai gurui musalai tonglai kata borok aro belai tongthok jaklai manti borok bahai ke musalai nai di tabu khake gudok mon paye borok moi gudok khainani bagui aro kok banglai tonglai ka borok moi gudok nan bagui kok banglai tonglai borok tamu jani salai rai moi mung mani pore borok tikhlai laikha gangke abo tok bahan sok mani iko naidi muni paikha muni pai reading paijak gangke aboni pore borok nawi test khainai layo ge bobo angbo kaisa khojai jaga nani bobo naw kha iko nawi jai dong bobo ge kholop mani pore hingangke tabuk pa bokhe mukhang si dujang na soya bo sawo nor tabuk le thas thangbai sidi buri rok samung nanglia mui mumbai kha tabuk jung chasinai buri rok samung nanglia ni sawo tabuk khe hingke omo hingka hingke mai
wasung pengina kha borok mai tu botu bulia hingke tei mai chu botu bujak ni bagui wasung no mai pengina kha hingke mai pengi sogui yakonai abo ke mai moni reading pai khata borok tabuk abono chana ni bagui mai kari kha kari mani pore ko mai ati wngkha ta tola kisa khamthang ka mai ke bosao wngkha asuk tana di nojorok nanglai se ni sao iko mai ati agi chinti prasarok ati ke mai chalai mani pura iko bahai ke chalai mani agi tabo wngkha ke mai chalai tonglaio borok mai chalai tonglai kha hingke bo ke mui bagui tongo ro chwng jotoni bagui mui baglai tongmani hingke chwngke o piyang kaisa o chwng borok maktham chwng bwrwi maktham chanai oro iko 3 jonani ready khaika takoro chwng kaisa bairang no chalai sinai ta o piyang kaisa o chwng mai chalai tongkha 3 jon mai chawi tonglai mani jora hingke bo chana muchungya ni sai tongo Bora utani ba. hingke dorok tini chung bolongo thangai picnic rok chai mai rok chai phaibai kha hingke tabuk chung phai mani agon hingke chung iko volleyball oro ball tongo chung volleyball thunglai hingke iko yang net tongo hingke tini ni bagui video asuk no norok ni bagui okay bye.